Li rapinaires, tanben sonats rapaces, ò aucèus arpians, son una familha d'aucèus reconeissables a son bèc crocut e ses àrpias. Aqueli particularitats fisicas li permeton d'arrapar sa presa e de'n descopar la carn. Aquò ne'n fai d'aucèus predators, e dins aqueste reportatge, vos presentarai çò que se fai dins Gard per preservar li rapinaires e educar lo monde a prepaus d'aqueli reis dis aucèus. Voilà. Donc ça, vous voyez, c'est un hibou petit-duc. Donc, lui aussi, il a eu le droit à sa petite bague, vous voyez. L'associacion ornitologica gardenca COGAR organiza de sortidas de natura per pichòts e grands. Aqueu trabalh de sensibilizacion a per tòca de faire mielhs conéisser lis espècias de Gard, ainsi que son environa e son biais de viure. Aquò permet de redusir la meconeissença que, segon l'animatritz Tiffany Vatin, mena a la paur de la natura. Aqueli sortidas tematicas butasson lis estereotipes e, a mai d'aquò, nos duèrbon lis uelhs sus nòsti capacitats a aparar la natura amé de pichòts rens. Pour sensibiliser justement à la préservation des rapaces, je fais pas mal de sorties nature avec le grand public et puis j'interviens aussi dans le cadre scolaire, donc ça peut être dans différents dispositifs. Je sensibilise, j'informe pareil les enfants des espèces qu'on a. Ils sont souvent impressionnés parce qu'on a vraiment une grande richesse, on a beaucoup d'espèces différentes dans le Gard. Et puis parfois c'est sous la forme de conférences aussi. Quora rescòntra lo public e sis impressions, Tiffany constata que per eli, lo rapinaire dona l'imatge dau rei dis aucèus, de per son aspècte majestuós. Mai fau pas oblidar li mai pichòts, coma li moisserons. La joina animatritz lucha còntra lis idèias fachas sus li rapinaires. Nani, lis aucèus arpians enlèvon pas lis enfants, cats e fedas. Per justificar aquò, Tiffany dona l'exemple di vautors que son incapables, tecnicament, d'arrapar e tuar. Son crentós e mai pòdon esperar d'oras per manjar una carronha. D'un autre costat, l'animatritz remarca que li gents son pron atrivats per li rapinaires, segurament per çò que intrigan lo monde. Belèu en rason dau caractèr predator qu'es intimidant e tanben sa preséncia que se rarefica, segon ela. Au départ, j'ai pensé vraiment de près, là, pour moi, aux jumelles, il était très clair, en fait. J'ai pensé au circaète, mais il n'y avait pas le contraste avec la tête. Et j'ai cru voir ça, et il était vraiment, les doigts étaient bien digités. Li rapinaires sofrisson de mai d'una causa de mortalitat. L'electrocucion en rason de sis alas grandassas que tòcan doas linhas dins lo meme temps. Pièi lo cambiament de son environa per nisar, que pòdon en mai d'aquò èstre desturbats per lo monde que s'apròchan de son nis. Mai tanben li produchs utilizats còntra li rosigaires e qu'empoisonan li presas. Après, i a lis accidents de rota en rason de quauqui rapinaires que cason pròche dau sòu. E enfin, lo braconatge a l'encontre d'aquelis espècias protegidas. Quora trobam un rapinaire nafrat, fau faire mèfi subretot de sis àrpias, lo fau prene mé un teissut. S'es nafrat, pòu pas volar, es adonc un adulte. Mai de còps que i a, de joines rapinaires tombon dau nis e son pas abandonats. Li fau alòr metre en autor e susvelhar la venguda di genitors. Après un jorn, se l'aucelon es encara solet, es lo moment de contactar l'Espitau de la Fauna Sauvatja a Ganges, dins Erau, bailejat per l'associacion Goupil Connexion. Il y a plusieurs missions au sein de l'association, donc il y a plusieurs axes. Le premier, c'est la sensibilisation et l'éducation à l'environnement, donc notamment avec les enfants, mais aussi le grand public lors de stands ou des relâchés. Donc le deuxième axe, c'est un gros travail avec les agriculteurs et les éleveurs du territoire. Notamment, on place des nichoirs pour faire revenir les rapaces qui sont des gros mangeurs de micro-mammifères tels les rats, les souris ou les mulots, qui vont donc limiter la prolifération chez eux. Après, il y a aussi un travail fait avec les vautours. l'installation de placettes d'équarrissage. Donc c'est des placettes des éleveurs où ils placent leurs animaux morts d'élevage. Et c'est un équarrissage gratuit et 100% écologique grâce aux vautours, mais aussi toute à la faune qui l'accompagne. Aquelis animaus devon pas s'acostumar a l'òme. Es per aquò que, quora son dins la volièra de l'espitau, li benevòus lis aganton amb un fielat. Quand ven lo moment de li relargar, coma aquí a Margarida en setembre passat, li rapinhaires son mes dins una boita de transpòrt opaca aerada. Laissats au calme un momenton, son sortits au darnier moment après d'explicas e de discors de sensibilizacion au public vengut veire lo relargar. Aqueli moisserons e duganèus, après sa garison, son ansin tornats dins la natura amb empressament. Waouh, elle est trop beau. Vous savez quel âge elle a ? Pourquoi elle a un masque ? Parce que elle est comme ça. C'est comme toi, tu as les yeux marrons. Allez, viens. Voilà. Et on sent que c'est un bébé. Comme il gémit. Henri Picot es fauconier a Naranon, pròche d'Avinhon. Deten una capacitat, valent a dire una certificacion per s'ocupar de rapinhaires, subretot lis aucèus de rapina que son utilizats per la caça au vòu, la chasse au vol en francés. Dins lo centre de faucopassion ont i trabalha, i trobam subretot de tartarasses de Harris, d'origina centroamericana. Mas i a tanben una tartarassa de la coa rossa, dos dugons e un moisserós. Enric ama mai caçar emé li tartarasses de Harris per çò que caçon en tropa, amb una metòda especifica a l'entorn de la femèla dominanta. Regardant la tartarassa de la coa rossa, es pron utila per caçar li gabians. Ben sovent, arrapa pas si presa, mai es un aucèu impausant que capita ben de faire fugir li nuisibles. Emé lo dugon, ges de caça, que sa preséncia basta. Es impausant e fai paur. Allez ! Allez, fila ! Henri Picot ama fòrça partejar son saber. Organiza tanben d'estagis d'iniciacion a la caça au vòu e d'estagis per li futurs fauconiers. Il a un peu le faciès d'un aigle. Il est monté un peu comme avec les pattes d'un épervier, un mélange d'épervier et d'autour, mais ça n'a rien à voir avec une buse variable. Parce qu'il faut savoir que pour chasser au vol, un oiseau, ça se dresse pas du jour au lendemain. Il faut de la patience, et quand on dit qu'on a eu assez de patience, on n'en a jamais assez, il faut recommencer à zéro. C'est très long, mais une fois qu'on a quelque chose, qu'on obtient une complicité avec son animal, ah, ben, c'est que du bonheur après. Lo dugon es un rapinhaire nuechenc rapide, pasmens oportunista e qu'esita pas d'arrapar de presas en plen sòm. Lo dugon cofla sa pluma per escondre sa presa, la protegir e ansin mielhs se fondre dins lo paisatge, sens èstre desturbat. Quand ils attrapent une proie, ils se mettent complètement en boule avec les ailes comme ça dessus. Ils ferment et la proie, la tiennent avec les pattes, avec leur mimétisme qu'on dirait du feuillage. Ouais. Comme ça, ils sont pas embêtés avec d'autres oiseaux. I a dos biais d'aprivadar un rapinhaire. I a l'impregnacion, que consistís a elevar a la man l'aucèu tre si promiers jorns, çò que permet de mielhs manobrar l'animau. Mai aquò implica un dangier. Per exemple, emé li tartaràs de Harris. La femèla dominanta, quora ven adulta, vos considèra coma un congenari e vos pòu atacar. E pièi i a la possibilitat de faire elevar l'aucelon per si genitors en jusca 3 mes. Lo rapinhaire es encara ben sauvatge, coneisse pas l'uman. Es aquí que comença lo dressatge qu'exigís, mai que mai, la fisança de l'aucèu dins son fauconier. Après aquò, li fau aprene de venir se pausar sus lo gant per i prene un pauc de carn. Mai fau jamai afamar l'aucèu, se que non, la fisança i sarà pas. Un mes après aquelis assais, se podèm faire volar lo rapinaire de mai en mai luènh, tot en lo rapelar au gant. S'es fòrça reactiu, es temps de lo largar e de faire volar solet. Se tot es estat ben fach, tornarà au fauconier. Regardant li personas qu'aculhís dins son centre, e tanben dins sis accions exterioras, Enric a afaire a toti tipes de coneissenças. Li fau adonc adaptar son discors, subretot auprès di mai pichòts. E son aqueli que pausan lo mai de questions, avant que lis adultes gausen faire parier. Y a plus rien, y a plus rien. Allez, fila. Es dins una tòca de preservacion e d'educacion qu'aquelis actors lengadocians nos an mostrat coma, a lor biais, òbran per aparar e valorizar li rapinaires, e tanben adurre de coneissenças novèlas au monde. Emb un temps consacrat a la pedagogia, pièi un autre aus suenhs, e enfin a la caça au vòu, avètz fach un pichòt torn de çò que se fai aquí per nòsti pivelants rapinaires. Lo mot qu'ame lo miès es aucèu. Aucèu per çò que es un mot qu'es fòrça bèu e que m'agrada fòrça aquel espècia animala. Lo mot qu'ame lo mens es braconatge. Mon còp de còr es lo Pont de Gau, qu'es a costat de Santa Maria de la Mar. Es un parc ornitologic onte se tròban d'aucèus en toti sasons. I a de migracions especialas. Sariá interessant per ieu de les veire de mai pròche.